chicos, bienvenidos a otro nuevo video. Hoy estoy en el canal de mi hermano. Este es el canal de mi hermano. Chicos, suscríbanse a mi hermano's cuenta. Gracias. Va a estar en la descripción, ¿ok? Entonces, hoy vamos a Black Panther. Sí. A la Pantera Negra. Ok, ¿te ayudo a abrirlo? Ok, ya va. Listo. Ok, vamos a ver qué nos toca. Bueno, ¿qué le toca a mi hermano? Obviamente la Pantera Negra. No hay nada más. Hay también este papelito que viene con las instrucciones. Puede ser que hay una cosa con eso. Nada, solamente instrucciones en diferentes idiomas. Aquí está. Ahí se me puso. Puedes hacer un pack y Una voltereta para atrás. para adelante. Y adelante. Ok, voy a poner esto acá. Y puedes escalar, chicos, si Sí. lo pones así. Y chicos, mira, se puede mover así, se puede mover de lados, lo puedes poner así, lo puedes poner así, como dando una patada, Sí. y eso. Y las manos se pueden mover. Sí, lo puedes poner así. ¿Ya? Y mover Y esto. hacer como está escalando. Y también, así. mira, puede mover esto, la parte de atrás, acá. Y la cabeza no se mueve, pero se mueve un poco para los lados, entonces sí se mueve. No se sube Mira, para arriba. muéstrales. Aquí, se mueve. Mira. Se mueve para el lado, pero para arriba. No, para arriba y abajo no. Se puede poner así. Y puedes Y si ponerlo lo a pones escalar así, y bla, bla, bla. Haces como escalar. Mira, vamos a hacer como por ejemplo Shazam. Sí. Como por ejemplo Shazam. Mira, La caja. vamos a decir, está acá, Shazam. Mira, creo que es 30 centímetros, ¿vale? De alto. Sí, es 30. Y ya va. Y es la misma altura de Black Panther, de Shazam. O sea, Puedes hacer muchas cosas con esto. figura, o sea, puedes hacerlo de batallas contra otros. Puedes saltar y esquivar así. Puedes también, mira, puedes también. Vamos a ver si No se puede hacer así. Bueno, chicos, y también vamos a ver si Goku es más grande que Black Panther. Sí. Aquí Vale. tenemos a Goku. Vamos a ver. Black Panther es más grande. Oh, Entonces es un poco más grande sí. que Goku. Y chicos, Y también Goku se mueve la cabeza, ¿no? Sí. En Shumi, ¿me puedes recordar para que vean cómo es? Ah, sí. Mira, También así se escala. puede hacer como que se está escalando. Como que está escalando. O puede hacer no. O puedes Bueno. hacer, y Wakanda. Wakanda. Ok. Bueno, hasta aquí el video de hoy. Si les gustaron, dale like a este video y suscríbanse a este canal y en la Y descripción chicos, está mi canal. ve a ir a la cuenta de mi hermano en un ratico porque va a ser un video, Sí, también, igual. un Bueno. unboxing. Yo voy a ayudarle. Hasta la próxima, chicos. Adiós. Adiós.